Ni sa bula vinaka saka na noda itikotiko vakaturaga ena noda Viti lomani. Sa veikidavaki saka tiko yani ka vakabula vei kemuni na noda lewe ni vanua lomani ko Viti, na parokaramu talei ni Raici Jisu Matua ena ikaciwa ni Siga Tabu ni oti saka na sovaraki ni Yalo Tabu. Ena yaca saka ni Kalou ko Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, eda sa veivakabulataki tiko kina ena yakavi edaidai ka nuitaki ni na veisotavi saka tiko vei keda na noda Kalou ena itutu cava ga ni bula eda dui sotava saka tiko ena gauna oqo. Sa veinanumi vei ira na wekada era davo ena ikotokoto ni tauvimate ena noda veivalenibula, ka vaka kina ena noda loma ni veivuvale. Nanumi saka tiko na turaga na tuirara levu ni wasewase, Wesley. Sa neimami masu saka tiko ni nanomuni kece na wekai keimami na vakacegu ni nona veivakabulai na noda Turaga ena yakavi vinaka oqo. Vei kemuni saka tale ga na wekai keimami, turaga na marama vuniwai, turaga na marama nasi, kemuni na veiqaravi ena loma ni noda veimatavuvale. Sa neimami masu ni na veivakasulumi saka tiko na Kalou ena loma vinaka kei na yalo savasava. Qaravi saka tiko na itavi ni veiqaravi, basika na bula ki vei ira na wekada ena rarama ni sa cakacaka mana tiko na Kalou ena nomuni bula, na liga ni veiqaravi o ni sa veiqaravi ena vukudra na wekada era koto ena ikotokoto ni tauvimate. Vei kemuni na marama tina ni vakasucu gone ena loma ni noda veivalenibula, kemuni o ni sa suku yani ena noda veimatavuvale, neimami masu ni nomuni na veivakaukauwataki ni noda Kalou ena kena qaravi saka tu na ilesilesi vakalou, veivakatubukawa saka tiko kina ena loma ni noda veivuvale vakaturaga. Kemuni na wekai keimami mai na veivanua tani, keimami sa vakabula tale ga yani vei kemuni. Sega ni guilecavi ko i kemuni na itabagone na luvei keimami. Vakabula vei kemuni na gauna ni Raici Jisu Matua ena yakavi edaidai. Sa nuitaki saka tiko ni na cagi donu tiko na nomuni vakatulewa na luvei keimami, me rawa ni ko ni na yaco mo ni tamata qaqa nuitaki ena veika cecere talei ena vuku ni nona veikacivi kei na nona veitalai na noda Kalou. Sa dua saka na noda lotu, sa masu saka mada. Keimami ta cake vei kemuni ena yakavi edaidai na Kalou, ena vakavinavinaka kei na vakarokoroko, ni keimami kila ka vakadinadinataka ni keimami sa maroroi ga ena qeteqete ni ligamuni. Sa neimami votavota kina na bula, na reki kei na marau, ni ko ni sa talevi keimami saka tiko ga na Kalou, ka vakacegui keimami voli ena draki kece ga keimami sa lako curuma. Keimami sa masulaka na gauna vinaka oqo ni Raici Jisu Matua ena yakavi edaidai, ni vakalougatataka me sa itakataka ni nomuni veivakaukauwataki kei na nomuni veiceguvi. Veivakararamataki na nomuni vosa, vukei saka tale ga na neimami bula ena itukutuku eso ena vakaleleci tiko yani ena nomuni lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma kei na kena itavi. Keimami sa vakanuinui tiko na Kalou ni na vakasulumi na neimami bula ena bula kei na qaqa, na kaukauwa. Qaravi saka kina na itavi, ia mo ni sa dokai ka rokovi na Kalou ena veika kece ga. Oqo na neimami masu sa cabo ena yaca i Jisu na neimami Turaga, a isoro donu ka iVakabula. Emeni. Au kerea meda na vakadei saka tiko edaidai na lesoni vakarautaki ena nodra volavola na iapositolo, ka tauri saka mai na ivola nei Paula ki vei ira mai Efeso, na kena wase levu saka e 2. Vakatekivuna wiliki ni Vola Tabu ena ika-11 saka ni tikina, laki cava ni wiliki rawa na ika-22. Au kerea meu na wilika saka yani vei keda. O koya mo dou nanuma ni dou a sega ni lotu e liu ni dou sa sucu vaka kina. Ia dou a vakatokai na tawa cili vei ira sa vakatokai na cili, sa cakava na liga ena yago. Ni sa sega vei kemudou na Karisito ena gauna koya, dou sa sega ni matanitu vata kei ira na Isireli, a sa sega ni nomudou na ka sa yalataki ena veiyalayalati. A sa sega vei kemudou na inuinui, ka sa sega ni nomudou na Kalou e vuravura. Ia na gauna oqo ni dou sa tu vata kei Karisito, oi kemudou ka yawa e liu dou sa qai voleka mai ena vuku ni dra i Karisito. Ni sa i koya na vu ni noda veivinakati tale, o koya sa qisia na rua me duabau, a sa basuka na bai sa ia kina na veitawasei, ni sa vakaotia ena yagona na ka eda veicati kina. O koya na vunau sa vakarota na ivalavala ni lotu, me ia kina na veivinakati, ka qisi rau me rau tamata vou e duabau ga ni rau sa tu vata kaya, me vakaveivinakatitaki rau tale ga kei na Kalou, me vaka ni sa duabau na tamata ena vuku ni kauveilatai, ni sa vakaotia kina na veicati. A sa lako mai ka vunautaka na veivinakati vei kemudou sa yawa, vei ira tale ga era sa voleka. Ni sa i koya eda sa torova rawa kina na Tamada ko i keda ruarua ena Yalo e duabau ga. O koya gona, dou sa qai sega kina ni vulagi se kai tani, dou sa koro vata ga kei ira era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou, ka dou sa tara cake na nodra yavu na iapositolo kei ira na parofita. Ia sa i koya ko Jisu Karisito na kena ivakadei ena tutu ni vale. O koya sa sema vata kina na vale taucoko, a sa tubu cake kina me vale tabu, ni sa tu vata kei na Turaga. O koya dou sa vakatataki vata tale ga kina me vale ni Kalou, ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Vakalougatataka na Kalou na wase ni vola eda wasea saka tiko, rogoca saka tiko ena yakavi edaidai. Na imatai ni vakasama, ko Karisito sa basuka na ilati ni noda duidui. E veibulai saka tiko na vakasama oqo, ka ni laveta ko Paula ka bolea na yalo ni veiciqomi me sega ni yalani ga vei ira sa cili se ko ira ga na tamata digitaki ni Kalou. Na veisereki i Karisito sa veilaveti ka sereka na bula me da vakamatatataki kina, me da yaco rawa me da basuka na ilati ni veivakaduiduitaki. E dodonu me matata saka vei keda ni tiko e lomada na veivakaduiduitaki, sa na tiko tale ga vei keda na rai ni noda veibeci. Ia ni sa bula e lomada na rai ni veibeci, sa na vodoki keda tale ga na dokadoka kei na viavialevu ni da sa vakadonui keda tiko ga, ka da raici ira sobu ko ira tale eda okati ira ni ra sega beka ni tamata digitaki, sega beka ni ra tamata ni Kalou. E veibulai na noda lesoni edaidai me da kila ni ko ira kece sa tara na nodra bula na kaukauwa ni veivakabulai ni dra i Jisu, sa kauta tani mai lomada na noda Turaga na yalo ni noda dokadokai keda, ni sa vakavulici keda me da dau veiciqomi ka dau veiwekani vinaka kei ira na tamata kece ga, ka vaka kina na veika kece ga. Ena Vakaraubuka sa oti, keirau veitalanoa saka tiko yani kei na dua na ivakalesilesi liu ni soqosoqo na Sai Foundation ena loma ni noqu valenivolavola, ka mai vakatakila tiko na nodratou gadreva me ratou qaravi ira na italatala vakacegu kei ira na vada ni turaga vakacegu me bau dolei kina na nodra caba bula ena veiqaravi era sa cau oti kina ena noda vanua, ena loma ni lotu, ena loma ni noda veitikotiko vakaturaga, ka vaka tale ga kina ena loma ni matanitu. Keirau veiwasei ka drodro na wai ni matai keirau ni keirau vakaraica saka na titobu ni noda duavata ena kena sagai tiko na bula taucoko kei na tiko vinaka, ka uto ni cakacaka bibi ka mai vakayacora na noda Turaga o Karisito, ka cavuta kina ni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Eda vakamasuti saka tiko na lewe ni Lotu Wesele e Viti me da nanuma na veivakabulai eda sa rawata mai vei Karisito sa veivakaduavatataki ka sa kerei saka kina me da kakua ni vakamenemenea na yalo ni veivakaduiduitaki ena noda bula, ni na kauta ga mai vei keda na lomaca, na veiqati, ka na kania na noda bula, ka na rawa ni na vakatububaca sara vei keda. E talei ka totoka na vakasama i Paula oqo ni bolei ira na kai Efeso, lotu vaKarisito, me ra kakua ni waraki ira na Jiu, o ira era cili, o ira era digitaki, me ra dolavi ira mai. Ia na tamata vakabauta, o ira na kai Efeso, era sa nei Karisito, me ra cavuikalawa yani. Kau vakabauta ni sa vosa saka tale tiko ga vei keda na lewe ni Lotu Wesele me da ia na ivalavala oqo, me da cavuikalawa yani, me da semata na tadrua ni duidui ka tu ena keda maliwa edaidai. Na ikarua saka ni vakasama, eda sa kacivi me da iyaragi ni veivinakati. Na veivakabulai Sa rawata e dua mai vei Karisito, sa kacivi keda meda dau cakacakataka na veivinakati. Eda sa vakamasuti saka na lewe ni lotu Wesele meda yadrava na noda bula, meda tara cake na bula ni veiwekani kei na veivinakati ena veigauna kece ga. Meda saqata vakaukauwa na vosa ni veicati, na vosa ni veivakasewasewani. Vakatakila tiko ni ko sa weka i Karisito ena nomu tutaka ka cakacakataka na veivinakati. Sega ni yalani ga ena noda matatamata vata se na noda matalotu vata, me sa rawa ni kalawa ena dua tale na itagede ka uasivi cake, ni sa rawa ni da cakacakataka tiko ka tutaka na noda veisemati ena vuravura rabailevu, ni da sa veiwekani kece ga ena nona iserau tabu na noda Kalou. Na ikatolu ni tukutuku e basika saka tale tu ga na noda lesoni edaidai, na nona laki vakacavara toka na nona itukutuku o Paula, ka cavuta ni da sa veitiki ni vale tabu ni Kalou, ka sa na tiko kina na Kalou. Eda vakananumi saka na ivavakoso lomani Karisito ena noda veisemati kei Karisito, eda sa vauci vata ka veisemati matua, ka kena vakatautauvata e cavuta ko Paula ni da sa vale ni Kalou. Sa yaga ka bibi meda kila deivaki saka na noda veiwekani ka veisemati na tamata. Sa dodonu me maucokona tu me rawa ni tiko kina na Kalou. Sa nuitaki ni da na cavuikalawa voli ena veigauna kei na veivanua ena rarama ni rai kei na vakasama oqo, ni da sa veitiki ni vale ni Kalou. Dina saka ni na tu na noda duidui, ia eda sa mua vata tiko ga ena kena vakanananu me rawa ni tiko na Kalou ena keda maliwa. Kau vakabauta ni matata vakavinaka vei keda na noda Kalou tabu, na noda Kalou savasava eda sa qarava saka tiko oqo. Ena sega ni tiko vakaveitalia ena dua na vanua, ka sega ni kilikili, ka sega ni veiganiti se veirauti kei na nodra itutu dokai. Sa ka bibi saka kina na noda maroroi keda na tamata vakabauta eda sa vakasavasavataki ena dra i Jisu Karisito, me kilikili ka rakorako na noda bula. Da veisemati ena loma ni vuvale na yago i Karisito, me rawa ni tiko vakaidina kina na Kalou, yaco na noda bula me cavuti ni da sa nona vale na Kalou. Eda sa vakamasuti saka tiko kina na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kemuni na wekai keimami o ni vakarorogo saka tiko mai. Sa nuitaki ni da na maroroya matua na noda bula me kilikili ka savasava, me donu ena veigauna kece sara, me rauta vakavinaka ni tiko kina na Kalou dokai savasava eda sa qarava saka tiko. Ena yaca saka ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Na itukutuku saka eso me vakaleleci tiko yani ena yakavi daidai. Ai matai, sa cavuti taumada saka tiko na nodrau vakavinavinaka turaga na qase levu kei na vunivola levu ni noda lotu vei kemuni na noda veitikotiko saka vakaturaga, kemuni na noda veituraga bale kei na marama ena noda veitikotiko vakaturaga, kemuni saka na turaga na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kemuni saka na luvei keimami ena loma ni lotu Wesele raraba e Viti kei Rotuma, ka vaka kina vei kemuni ni vakatudaliga saka tiko mai vanua tani. Kemuni saka na veiwekani ena noda vuvale levu ni lotu Wesele ena veivanua ni veiqaravi duidui ko ni sa kacivi ka veiqaravi kina. Sa vagolei saka tiko yani na vakavinavinaka cecekia vei kemuni kece sara ena igu ni kena vakadinadinataki tiko na vakabauti Kalou ena veiyasa kece ni bula o ni sa bula kina. Sa vakavinavinakataki saka tale ga na igu ni kena colati na ivua ni lotu ena vuku ni kena veiqaravi ena veiyasa ni bula kece sara. Vinaka saka vakalevu na yalodina kei na loma vinaka. Sa masu saka ni noda vola liu ni lotu ni na cecebue na drotini ni bula vinaka, ka cavuisausau saka tiko na rawa ka ena loma saka ni noda veivuvale vakaturaga, ni sa veimaroroi ka veiceguvi voli kina na noda Kalou vinaka, na Kalou kaukauwa ko Jiova na qaqa. Na ikarua, sa gadrevi meda veinanumi saka tiko yani na lewe ni lotu ena noda cabora ka lolovaka saka tiko na solevu kei na bose ko Viti, ni da vakasaqara saka tiko ka gadreva me yaco na loma ni Kalou, me tubu na nona gauna vinaka, me cadra na nona matanitu ena vuravura. Eda sa kerei ka vakamasuti saka tiko kina na lewe ni lotu Wesele meda vakasaqara matua na tubu vakayalo ena solevu ni noda vakalagilagia na Kalou, ka vaka kina ena kena qaravi na bose ko Viti, me cegu vakamarua na Kalou, me rawa ni veivosakitaki na veika ena tara cake na nona matanitu, na noda Kalou vinaka, ena loma ni noda vanua kei na vuravura eda sa tiko saka kina. Eda sa kerei saka kina vakabibi na noda yadrayadravaki ena kena qaravi na lolo kei na veimasulaki ena gauna bibi oqo. Na ikatolu, sa gadrevi me vakananumi sakataka tiko ga ena noda gauna vinaka oqo ni raici Jisu matua vei kemuni na noda veimatasere, kemuni saka na iliuliu, na kena veikomiti. Sa kerei saka tiko yani vakabibi mo ni veitaratara tiko mai ki na valenivolavola ni dauvunau vakatawa kei na lagasere, me rawa ni vakamatatataki tiko, vakadeitaki na gauna ni nomuni vakaitavi ena lagasere, ka ni gadrevi tale ga me na tuvai na kena parokaramu ni noda vakaitavi ena solevu ni 2018. Eda sa kerei vakabibi na veimatasere meda mai vakadinadinataka na talei kei na totoka ni noda yadrayadravaki ena noda veivalenilotu, ni da mai sota vata ena buturara ni lagalagasere ena vanua ni solevu mai Turaki. Da veivakadeitaki kina ni da sa veitokani na dau ni lagasere ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena veivalenilotu duidui. Eda sa duavata ni da sa dau yadrava na kato ni veiyalayalati ni vosa ni Kalou ena loma saka ni noda veivalenilotu. Meda mai tu vata ka da tukuna ki vuravura, ka da tukuna ki Viti, ni sa i keda oqo eda dau seretaka na lagilagi ni Kalou ena kato ni veiyalayalati sa tu me na dau rogo kina na nona vosa, ka vakatikori kina na veimatasere ena ruku ni tutu ni vunau me vakatakila na tabu kei na bibi ni cakacaka saka vakadaulagasere. Sa nuitaki ni da na mai sota na itokani daulagasere ena buturara ni lagalagasere. Vakalagilagi na Kalou ni sa i koya oqo na cakacaka savasava o ni sa dau qarava ena loma saka ni noda veivalenilotu kece sara e Viti kei Rotuma. Na tukutuku saka e tarava, o ni sa vakamasuti tale tiko yani na noda iliuliu ni wasewase kei na tuirara levu ena vuku ni kena vakalevutaki na noda vakatunuloa ni solevu. Sa kerei mo ni vakauta mai vakatotolo na nomuni 200 dola vua na tuirara levu ni wasewase ko Suva, Jone Vuto, ka ni gadrevi me vakarautaki vata na tara ni vakatunuloa, ka me kakua ni qai sagai tiko na tara vakatunuloa ni sa vakacagau saka tiko na noda solevu. Sa nuitaki ni da na kauwaitaka na kerekere mai na komiti ni rara me rawa ni na qaravi ga vakadua na tara vakatunuloa vakacavari ni bera ni vakayacori na noda solevu. A itukutuku saka e tarava, sa kerei me vakarogoi tiko yani vei kemuni saka na noda lewe ni bose ko Viti, ni sa na qaravi saka tiko na vunau veilesiyaki ni koniferedi ena imatai ni Siga Tabu ni macawa saka ni solevu, koya na ika12 ni siga ni Okosita, 2018. Sa kerei saka meda vakarautaki keda vakavinaka tiko mai kina na lewe ni bose. Noda ilesilesi ni vunau sa vakarautaki oti tu, ka da rawa ni na mai raica na veivanua eda sa lesi saka tiko kina ena valenivolavola liu. Tukutuku saka tarava, sa gadrevi me vakadeitaki tiko yani vei kemuni na turaga italatala qase mai Aotearoa, na italatala Peni Tikoinaka, Atu Balekana mai Solomoni, kei na italatala Manoa Ratubalavu mai Igiladi, ni sa vakarautaki tiko na nomudou dui vakatunuloa me vaka dou a kerea mai, ka sa nuitaki ni daumaka saka tiko na vakavakarau ni golegole mai ki Viti, ka na cagi donu saka tale ga na ilakolako mai ki na noda vanua ena veituberi loloma ni noda Kalou. Sa nuitaki ni na sobu saka tiko na nona vakacegu kei na nona veituberi na Kalou ena noda veivanua kece, ni vakavakarau ni sa vakarau saka tiko mai kina na wekada lewe ni Lotu Wesele e Viti, ko ni veituyaki ena veiyasai vuravura. Tukutuku saka e tarava, sa gadrevi me vakaliuci tale ga yani na noda gauna oqo na veivakadeitaki ni na qaravi tiko na macawa sa tu e matada, na macawa ni veivakadonutaki. Ka sa nuitaki ni na yadravi na tikina bibi oqo ni sa mua saka tiko na lotu ena noda cakacaka vata kei na taba ni veiqaravi oqo ena noda duavata me sa vakalailaitaki na basulawa ka vaka kina na vakalailaitaki ni luveda na lewe ni Lotu Wesele era curu tu ena veikoro ni veivakadonutaki ena noda vanua. Eda sa vakamasuti saka tiko kina meda na yadrava vakavinaka na macawa ni veivakadonutaki eda sa vakanamata kina, ka vakarautaki tale ga na noda vuvale kei na noda ivavakoso ni lotu ena nodra ciqomi o ira na luveda era na lesu tiko mai ena koro ni veivakarautaki eso, e rawa ni ra mai sema tale ena noda bula vakaitikotiko ena loma ni noda veitikotiko vakaturaga. Ni da tiko saka ga ena tikina oqo, sa gadrevi me tokaruataki yani na itukutuku sa vakasavui saka tiko yani ena macawa sa oti, ena vuku saka ni sota kei na veitalanoa, na symposium, ka na qarava saka tiko na tabacakacaka ni veivakadonutaki vei kemuni kece na noda italatala. Sa kerei me vakadeitaki saka tiko yani ni na dua saka tiko na noda sota ena Siga Lotulevu na ika16 saka ni siga ni vula o Okosita, meda mai veitalanoa saka kina ena sala eso e rawa ni vakalailaitaki kina na lewe ni lotu Wesele era tiko na loma ni valeniveivesu, ka vaka kina na sala eso e rawa ni da na cakacakataka ena nodra mai vakasukai lesu o ira na luveda ki na bula vakaitikotiko ni ra mai sema lesu ni oti mai na nona veivakarautaki ni tabacakacaka ni veivakadonutaki ena vukudra. Na veika baleta na noda sota oqo ena qai vakamatatataki tiko yani ki vei keda, ka sa tu vakarau na tabacakacaka ni veivakadodonutaki me na colata kece na veika e baleta na kena qaravi na siga bibi oqo. Oya saka kemuni na turaga kei na marama na noda itukutuku ka gadrevi meda veivakadeitaki saka tiko kina ena yakavi ni siga edaidai. E kuri saka tiko ga ni noda itukutuku mai na valenivolavola, sa i koya na noda vakavakarau tiko yani ki na Solevu kei na Bose ko Viti. Sa kerei me vakananumi tiko yani vei kemudou kece na italatala dou na tabaki ena yabaki saka oqo. Kemudou kece na italatala dou na tabaki mo dou talatala yaco ena yabaki oqo. Sa kerei me vakamatatataki tiko yani vei keda ni na tekivutaki tiko na bose vakaitalatala ena siga Vukelulu ni macawa ni Solevu, ka sa na qaravi saka tiko kina na veika e baleti kemudou na tabaki kei na cavuti, ka sa kerei mo dou na vakarawarawa saka tiko mai kina. Sa nuitaki saka tiko ni na rawa ni vakaleleci tiko yani na vakadewataki yani na itukutuku oqo vei ira kece na noda italatala ka ra na tabaki ena 2018, me ra vakarautaki ira saka tiko mai vakatotolo ena itekivu ni bose vakaitalatala ka na qaravi saka tiko ena imatai ni macawa ni noda sota, na macawa saka ni Solevu, ena siga Vukelulu. Sa nuitaki ni ko ni na tiko kece sara kina na itokani ka golevi kemuni na ulutaga ni veitabaki ni 2018. Oya saka na itukutuku eso eda veivakadeitaki kina ena yakavi edaidai. Ka sa nuitaki saka tiko ni na rawa ni na matata toka na noda raica na veika e baleta na kena qaravi na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena noda veitikotiko vakaturaga. Vei kemuni na noda, o ni sa vakavakarau saka tiko na kena mai qaravi na Solevu kei na Bose ko Viti, sa vakanuinui vinaka saka tiko yani na valenivolavola liu ni na savasava, daumaka saka tiko na vakavakarau mai na noda veiyanuyanu, mai na loma ni vanua, mai Vanua Levu, mai na Vualiku. Sa nuitaki saka tiko ni na cavu saka tiko mai na ilakolako vakaturaga ena noda veitikotiko ni lotu, ena nona veituberi na noda Kalou. Sa nuitaki saka tale ga ni na draki vinaka tiko na noda mai sota vakayalo, vakayago, ni da sa yadrava saka tiko na itukutuku taumada sa cavuti me baleta na noda vakavakarau vakayalo ena kena qaravi na Solevu kei na Bose ko Viti ni 2018. Ia na rairai yaga meu veivakadeitaki saka tale ena vuku ni lewa sa matata saka tiko vei keda na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na noda sota ena Solevu ni 2018. Na isolisoli kece eda na solia kina sa na vagolei tiko ga ki na kena vakatawani na tobu ni noda cakacaka levu, ka da sa nuitaka ni na cagi donu saka tiko na noda sasaga oqo me rawa ni qaravi vakavinaka kina na cakacaka ni lotu ena kena valenivolavola kei na kena veimatavuli, ka rawa ni vakadinadinataki kina na noda Kalou ena veivanua kece ga sa kacivi kina na lotu Wesele me veiqaravi saka kina. Kemuni saka na turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, sa nuitaki saka tiko ni na qaravi vakavinaka na noda solevu kei na noda kumuniyau me vaka saka na kena inaki. Via vakacavara saka ga ena noqu vakalesuya saka tiko na vakanananu me matata tiko vei kemuni na noda marama, me baleta na siga Tusiti ni macawa ni solevu. Sa na qaravi saka tale tu ga kina na nomuni marautaka na ika70 ni yabaki ni kena tauyavutaki na soqosoqo ni masumasu ni marama ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka na qaravi saka tiko ena mataka, ka na vakuria tale tiko na nomuni lagalaga sere na marama tinada ni oti na ivakasigalevu, ka curuma saka tiko yani na yakavi kei na bogi ni siga Tusiti. Sa nuitaki ni na qaravi vakavinaka na itavi ni marautaki ni vakananumi ni yabaki 70, ka vaka tale ga kina na siga talei ni dau vakaitavi kina na tinai keimami ena vuku saka ni lagalaga sere kei na tausoli, o ni sa dau vakadinadinataki kemuni voli kina ena veiyabaki sa sivi. Qori saka na itukutuku sa gadrevi vakalilici yani vei kemuni na noda ivavakoso lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa masu saka tiko ni valenivolavola kei na kena veitabacakacaka vakakoniferedi ni na cagi donu saka tiko na noda ilakolako ena tolu na macawa sa tu e matada me yacova na gauna eda na mai sota kina ka veiraimata ena buturara ni solevu kei na Bose ko Viti. Sa neimami masu ni na cagi donu saka tiko na bula, qaravi vakavinaka saka tiko na itavi, vakadinadinataki tiko na talei ni Kalou sa veivakabulai na keda maliwa, ka vakabasikataki ni sa sobu na nona vakacegu ena noda veivuvale vakaturaga. Sa kerei saka meda sa cuva sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi, keimami veinanumi saka tale ni keimami mai vakacavara na gauna talei oqo ni raici Jisu matua ena ikaciwa ni Siga Tabu ni kena vakananumi na sovaraki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa kerea na Kalou na nomuni veibuli vou ki na neimami bula. Ni buli keimami saka tiko me keimami sa tamata qaqa ni vakadinadinataki kemuni ena neimami vosa kei na neimami ivalavala. Yaco me dina kina na nomuni vosa na Luve ni Kalou ko ni sa kaya, me keimami rarama ka masima, ni ko ni sa vakasulumi keimami ka vakaitovotaki keimami na neimami Kalou. Ni kauta tani mai na neimami bula na yalo ni veivakaduiduitaki. Ni kauta tani mai na neimami bula na yalo ni neimami vakaulomai keimami. Ia ni vakasuluma na neimami bula ena ivalavala kei na yalo ni neimami tutaka na veivinakati, me keimami takosova na ilati ni matatamata, na ilati ni matavakabauta, me keimami raica na nomuni lagilagi na neimami Kalou ena neimami maroroya na neimami veiwekani. Ni ko ni a buli keimami me keimami sa nomuni. Keimami kerea kina na Kalou na nomuni veibuli vou na neimami Kalou ena nodra bula kece sara na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami laveta vei kemuni na nodra bula na luvei keimami. Draki ni gauna vou keimami sa lako curuma. Cagi ni veisau sa liwava na nodra bula. Tovo ni vakanananu kei na rai sa tekivu me tea i lomadra eso na mataqali vakabauta kei na rai. Keimami sa kerei kemuni na Kalou ni vakataudeitaki ira saka tale mada ki na nomuni dina. Ni sa caca wale na veika e vakararavi kina na tamata ka sa tudei ga o i kemuni na neimami Kalou. Dina kina na nona vosa na daunisame, o ira era vakararavi vei kemuni ka sega ni vakararavi ki na veikaukauwa eso, ki na veika e caca wale, era na tudei, era na vaka na vunikau sa tei ena bati ni uciwai. Sa dei na nona bula, sa vua ena kena gauna. Keimami sa kerea na Kalou me maroroi na nodra bula na luvei keimami, me ra sa vaka na vunikau sa tei ena bati ni wai. Vua tiko na vuadra ena kena gauna vinaka kei na kena gauna dodonu. Yaco me ra dau ni veisomitaki vinaka ena veigauna sa tu ni mataka. Keimami kerea mo ni maroroya na neimami vanua lomani oqo ko Viti, kena bula vakamatanitu. Vakanamata na vanua ko Viti kei na veidigidigi, keimami sa kerea na Kalou ni maroroya na vanua oqo, maroroya na kena veiliutaki, me ra sa kacivi ko ira na tamata Era na doka ka maroroya na lomamuni. Ia na lomamuni sa vakatubura na bula kei na vakacegu, na veivinakati kei na veilomani, na sautu. Keimami sa kerea kina na Kalou me sa tiki ni nodra bula na nomuni tamata ko ni sa kacivi ira me ra veiliutaki neimami bula vakamatanitu, na ivalavala kei na itovo oqo, neimami Kalou, ena veigauna kece ga. Neimami bula vakavanua, masulaki na itikotiko saka vakaturaga, ni vakasavasavataka na Kalou me drodro mai kina na lewa ena basika kina na tiko vinaka, na sautu kei na veivinakati. Keimami sa vakanuinui kina vei kemuni na neimami Kalou. Nomuni lotu keimami sa masulaka tale vei kemuni na Kalou, ni qai caramaka me sa mata ni wai tovure ni dina, ni dodonu, ni savasava ena veigauna kece ga. Vakasuluma na nodra bula o ira na liga ni nomuni veiqaravi ena isulu sa kilikili kei ira era sa nomuni, kena itovo, na kena vosa, na kena ivalavala. Yaco vakaidina na Kalou me ra sa ivakaraitaki ka ra ivakarau ena veika kece ga e vinaka ka savasava. Oqo na neimami masu, ni maroroi keimami, ni maroroi na neimami vanua. Vakadeitaki keimami ki vei kemuni ena veigauna kece ga. Cadra na nomuni gauna na Kalou ena dela ni vanua oqo ko Viti. Masulaki tale ga na nodra bula na luve i Viti era veituyaki ena veiyasai vuravura. Nodra nomuni vakacegu ena yakavi oqo. Keimami sa cuva ka masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, aisorodonu ka iVakabula. Emeni. Nomuni kaukauwa na Kalou na Tamai keimami, loloma i Jisu, na vakacegu ni Kalou na Yalo Tabu, sa maroroi keimami, na neimami vanua edaidai, io me kakua sara ni mudu. Emeni.